Enw fi di Priamo, a dwi'n rhedeg Wrexham Bean Company. Mae teulu fi, mi o'n nhw gyd yn Eidalaidd, so nath mam a dad fi marw, so wnaeth i cychwyn cwmni fewn ysbrydoliaeth nhw, really. Mae lot o cymuned Eidalaidd yn Wrecsam, ac o'n i eisiau cychwyn rhywbeth i cario ymlaen y ysbrydoliaeth Eidalaidd, really, yn Wrecsam, so nath i cychwyn cwmni coffi. Mae Cywain yn rhoi lot o help iddyn ni, ond y peth pwysig iddyn ni wedi cael rhywun yna i gofyn cwestiynau. Mae'n cael parrot ar shoulder chdi, ti'n gallu gofyn cwestiynau, cos weithiau dwi'n gwybod ateb, mae'r problem dod ateb fi, sut ni'n hwn, sut ni'n hwnna, dwi'n gwybod ateb. Ond mae'n gofyn i Charlotte, os i Charlotte dwi'n gwybod ateb, mae Charlotte ffeindio allan, so mae'n neis cael rhywun yn y gymuned Cymraeg hefyd i mynd ati a wedyn gofyn just unrhyw beth ti eisiau gweld. Mae Cywain wedi cael ei oriannu gan Lywodraeth Cymru a yn syml pwrpas y rhaglen ydy helpu cwmnïau bach fel Wrexham Bean i dyfu. So mae Rich yn glient hynod o weithgar, mor passionate yn pob peth yn neud efo coffi, a mae wedi gweithio mor galed i gychwyn y busnes yma i lle mae o wan. So mae cynllun busnes mor bwysig i busnesau fel Wrexham Bean. Nid yn unig mae o'n helpu nhw gyda strwythur y busnes, mae'n gallu bod yn roadmap i'r busnes, lle maen nhw arni rwan a lle maen nhw eisiau bod yn y dyfodol. So mae gen ni tua 40 gwan o coffee shops, da ni'n supply mewn iddo. A mae cwpl o nhw efo Cywain hefyd, so da ni'n gallu canolbwyntio ar rostio a nhw sy'n syrfio coffi ni. A mae lot mwy o collaborations yn mynd yn dyfodol fatha Welsh Witch Gin, fel enghraifft. Mae hi yn fanna eisiau gwneud fatha coffi rum efo ni, so blwyddyn yma ni'n creu coffi rum efo nhw. Wedyn, mae lot mwy o stwff yn y pipeline hefyd. Mae'n anodd i ni fatha siarad i bobl dweud dyma di forecast ni, ond efo help sgwennu o gyd o lawr a mae'n gyd mewn cynllun. Mae hwnna wedi helpu ni cael lot o help gan banks a stuff. Dyn wedi cael lot o cyfleoedd i mynd i trade lounge ac i Royal Welsh, lot o busnes a meetings a trade shows, ond mae gen i fi swydd llawn amser hefyd, so mae amser yn brin iddo fi. Mae'n debyg achos bod ti yn gweithio llawn amser, dylse hynny ddim stopio neb i gychwyn busnes bwyd o diod. Ti wedi dangos bod ti'n gallu defnyddio cymuned Cywain 24/7 a bod hynny rili ddim wedi helpu ti. A ti'n gallu dod yma yn ystod y nos, so mae yna ffyrdd o'i chwmpas i, a ti just yn really hard worker yn dweud. So mae o fatha whatever you put in, you get out. Ond mae'n anodd yn y cychwyn, pan ti'n meddwl, mae gen fi job llawn amser a dwi yma tua 10 awr wsos. Ond ar ôl oria, mae yna bath o stwff yn clicio a ti'n dweud, mae'n pay off wan di. Os mae unrhyw un yn meddwl amdan cychwyn busnes a fe job llawn amser, mae popeth yn bosibl di. Mae gweithio fe Charlotte wedi bod yn andros o hawdd, mae'n andros o hawdd i fi mynd o flaen. Os gen i syniadau yna problemau, mae Charlotte yn ei gofyn cwestiynau drwy dydd, so mae'n neis cael y perthynas yna. Mae'n helpu fo Charlotte licio coffi hefyd, so mae yna bach o common ground yna.